Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu ini bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Faslun fit tayammum. Melanjutkan kitab Al-Mukhtasar Al-Latif, hari ini masuk pada bab tayammum. Pertama-tama harus kita mengerti, harus kita paham, tayammum itu adalah cara bersuci yang sifatnya cadangan. Cara bersuci yang sifatnya bukan pungkalan asli cara bersuci. Mengertilah, bukan pungkalan asli. Artinya sifatnya kayak ban serep. Bahkan lebih jarang dipakai dibanding ban serep. Ban serep mobil tuh kalau tumbus terpakai, tapi rancak tumbus ban mobil. Kalau tayammum ini bisa dikata satahunan pun kada tagawi kita. Bahkan ada nang 5 tahun kada tagawi tayammum. Ulun umpat batakun, di antara pian ini, dari semenjak 5 tahun yang lewat sampai hari ini, pernahlah tayammum? Suahlah tayammum? Kada suah. Karena cadangan nang sangat cadang-cadang sekali. Wah. Kenapa demikian? Karena kita di Indonesia kada suah kehabisan banyu. Pokok utama diperbolehkan tayammum itu ketika kada tetamu banyu. Memang ada kalanya banyu ada, tapi kita kada kawa memakai gara-gara garing, kada boleh bersentuhan banyu, hanyar terpakai tayammum. Itu pun jarang terjadi kasusnya. Segaring-garing kita kawa haja bawudu. Memang dibahas di fikih, kalau memang inya ajaza an isti'malil ma fil wudu, kada mampu makai banyu gasan baudu, li maradin, gara-gara garing, atau li illatin, karena sakit, penyakit tertentu, hanyar boleh batayamum. Sekarang sebutkan kepada ulun penyakit apa kira-kira wadah kita nang kemudian kita kada kawa tercapai banyu. Pernahlah terjadi di antar pian? Kada kawa jua. Kalau di negeri Arab, di zaman Nabi, zaman Rasul, zaman Nabi, itu tergambarkan banar tayamum. Kapan? Ketika melakukan perjalanan musafir di padang tandus berhari-hari dari Mekah ke Madinah itu, kada kawa tetamu banyu di jalan, lucut mencari mata air. Bahari lah, perjalanan sekian hari itu ada banyu tapi muhtaj dipakai gasan minum, dianggap kadada ngitu, tetap tayamum. Tergambarkan zaman Nabi tayamum. Sekarang pun di Arab sulit jua tergambarkan tayamum. Perjalanan sejauh apapun ada masjid, ada sumur bor, ada banyu, ada tarus. Sehingga bab tayamum ini bab nang jar ulun jarang tagawi, tapi perlu belajar. Supaya tahu jua kita, karena disebut dalam Al-Quran tayamum ini. Di zaman Nabi memang sangat tergambarkan tayamum. Perjalanan musafir jar ulun satu, atau kemarau paceklik berkepanjangan, tergambarkan zaman Nabi. Wahini sekemarau apapun di Arab, mereka tuh ada penyimpanan banyu. Bisa pakai sumur bor dan yang lain. Bahari kadada sumur bor. Sehingga kadada jua di Arab kekeringan banar tuh sampai harus tayamum, kadada jua. Nah, mengerti lah. Ban serep tuh terpakai setahun kadang tumbus miris lewat jalan apa, kanapa ku. Kalau tayamum nih kayak ban serep tapi sangat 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 jarang terpakainya. Jar ulun tadi di antar pian barataan, kada usah 5 tahun, 10 tahun nang lewat dari 2015. Ini 2025. 10 tahun kada? Dari 2015, coba angkat tangan di antar pian nang suah tayamum. Ulun ja kada. Saking jarangnya tegawi tayamum. Cuma perlu kita belajar. Ingat, tayamum sifatnya cadangan. Yang pokoknya adalah wudu dan mandi wajib. Tayamum tu cadangan gasan wudu, cadangan jua gasan mandi wajib. Supaya apa? Ketika kita masih hadat, boleh sembahyang dengan cara tayamum. Walau kada baudu misal, atau kasus kedua, walau belum mandi wajib. Wa yajibut tayammumu, diwajibakan tayamum itu, anil hadatsil asghar, dikarenakan hadas kecil, wal akbar, dan hadas besar, indal ajzi an isti'malil ma, ketika kada kawa manggunakan banyu. Bisababi faqdihi, karena banyunya kadada, nang tadi jar ulun di tangah jalan, kemarau, padang pasir, fi hadarin au safarin, baik itu ketika kita berada di kampung atau ketika kita dalam keadaan musafir, sama boleh tayamum. Walil marid, dan jua wajib tayamum bagi seseorang nang garing dan kada kawa manjapai banyu. Ujar dokternya, kada kawa lalu ikam ni, kada boleh bajapai banyu, bisa mati ikam. Tayamum situ. Tapi jar ulun adalah penyakit nang kaya itu pulang. Pahami kalimatnya, diwajibakan tayamum dikarenakan hadas kecil. Apa hadas kecil? Batal wudu tu hadas kecil. Wal akbar, hadas besar, junub. Diwajibakan pabila tayamum indal ajzi, katika kada kawa an isti'malil ma, mamakai banyu. Gambaran kada kawa mamakai banyu itu, yang pertama, bisababi faqdihi, banyunya kadada. Di kampung habis lalu kemarau, tiis banyu kadada lalu. Fi hadarin, baik ketika kita berada di kampung, kada melakukan perjalanan, au safarin, atau dalam keadaan musafir di perjalanan. Ini supaya orang mengira, supaya orang kada salah mengira bahwa tayamum boleh musafir aja. Kita pun boleh tayamum ketika masih di kampung. Kalau ternyata memang banyu kadada lalu di kampung. Walil marid, dan begitu pula boleh tayamum bagi urang nang garing dan kada mampu tadi menyentuh banyu lalu. Ingatakanlah, urang garing yang memang dapat keterangan dari urang nang thiqah, dokter anggap, atau selain dokter, perawat nang mengerti penyakit kita, ujar dokter, pian kada boleh tagatuk banyu dalam sekian minggu supaya ampih garing. Nah, di situ hanyar kita boleh tayamum atas dasar keterangan dari orang profesional dalam bidangnya. Bukan kita sorang nang mengira-ngira lah. Wah, aku sakit gigi nah. Kada kawa tagatuk banyu nah, pina bebangat. Mana hubungannya, kadada kaitannya. Itu mengira-ngira sorang, harus dari keterangan orang nang membidangi dalam penyakit kita. Dokter misal, perawat, pian ini, penyakit pian ini langka, kada boleh tagatuk banyu jinya. Nah, di situ tayamum. Dan itu pun jarang tergambarkan kasusnya. Yang terjadi rancak tayamum tu sebab banyu kadada. Wa idza kana fi badanihi. Nah, ini lebih rinci lagi pembahasannya. Apabila di badannya ada jirahatun, luka. Di awaknya ada luka. Yadurru bihal ma, yang mana luka tersebut kada boleh kena banyu. Banyu bisa memudaratkannya, menambah sakit dari luka tadi. Ghasala sahih, maka wajib inya membasuh bagian nang sehat kadada luka, wa tayammama anil jarih fi wajhi wal yadain. Kemudian luka nang kada kena banyu itu ditayamumi. Anggap inya ni junub, di pahanya ada luka terbuka, luka ganal. Yang mana luka tadi kada boleh kena banyu. Amun kena banyu bisa berefek pada kematian. Wah. Tapi jarang jua ada nang kaya itu. Tapi anggap kaya itu dalam fikih. Ada luka di batang paha. Lalu ketika luka di batang paha, pian berhubungan badan lawan bini. Wah, sawat haja. Junub lah pian. Bah kaya itu kan tergambarkan junub tadi. Sudah luka, sawat haja berhubungan badan. Lalu handak mandi junub. Dapat keterangan dari profesional, dokter atau perawat, kada bulih luka pian tu kena banyu. Bisa pian mati atau talambat kena sembuhnya atau akan menambah sakit, menambahi ganal lukanya dan semacamnya. Ada keterangan kaya itu. Bagaimana pian handak sembahyang? Mandii sisa awak nang sehat, sisai nang luka, jangan disentuhi banyu. Lalu bagaimana agar luka tadi itu terangkat jua hadas besarnya? Sebenarnya kada terangkat. Supaya dibulihakan pian sembahyang, padahal ada satu bagian tubuh nang belum kena banyu. Tayamum. Tayamum pakai tanah, muha, dan kedua tangan untuk menggantikan bagian luka nang masih junub kada kena banyu tadi. Itu pun jarang terjadi. Malah lain, sudah luka ganal tabilalak kaya itu, sawat berhubungan badan deh. Oh, miang. Makanya memang sulit menggambarakan ini. Cuman itu di pembahasan fikih. Wa idza kana fi badanihi, itu di kitab tadi. Apabila di badannya jirahatun, ada luka, yadurru bihal ma, banyu bisa memudaratkannya kalau kena luka itu. Ghasala sahih, wajib inya membasuh bagian nang masih sehat, sisa nang selain luka tu wajib dimandii. Wa tayammama anil jarih, kemudian tayamum sebagai pengganti bagian luka nang kada kena banyu. Fil wajhi wal yadaini, tayamumnya yaitu di wajah dan kedua tangan. Jadi jangan lukanya nang ditayamumi pakai pasir. Itu salah tuh. Wa yakunu tayammum waqta ghaslil alil. Nah, ini. Dan tayamum itu digawinya ketika kana giliran untuk membasuh daripada luka tadi. Nah, ini tergambarkan dalam wudu. Kalau mandi wajib, kadada giliran dalam membasuh anggota. Sabarataan awak satu anggota dihitung. Ingatlah semalam. Mandi junub, apa ja rukunnya semalam? Sawat lakian kada ingat terlalu. Ada berapa rukun mandi junub? Mandi janabah? Dua. Niat dan meratakan banyu saawak. Kadada anggota yang begiliran dibasuh untuk mandi junub. Tapi kalau wudu, rukunnya ada tuh, ada berapa rukun wudu? Han, hanyar am kita kada satu tahun belajaran. Ada anam. Dan di dalam anggota wudu ada tartib beurutan. Muha dulu dibasuh, hanyar tangan, hanyar kepala, hanyar batis. Seandainya anggap lukanya di batis, lukanya pas di batis, bagian nang wajib dibasuh ketika beudu, di batis lukanya nih, koreng, ganal benganga, kada boleh kena banyu jar dokter. Nah, kaya itu. Bagaimana cara kita agar sembahyang sah, handak beudu? Basuh muha dahulu sambil niat nawaitul wudu, selesai muha. Hanyar tangan, kaya biasa, sudah sampai siku kiri kanan, mengusap kepala. Ketika sampai giliran batis, basuh dahulu sisa batis nang sehatnya, nang kadada luka. Sisakan luka tadi, hanyar tayamum. Jadi bukan tayamum di awal sebelum baudu. Ketika sudah kena gilirannya, luka di mana tempat, di situ tayamum tadi. Nah, ini nang dimaksud di kitab, wa yakunu tayammum waqta ghaslil alil. Tayamum itu digawi ketika pas bertepatan membasuh si luka tadi, giliran membasuh anggota nang ada lukanya tadi. Ulun beri contoh tadi batis. Jadi kada kawa tayamum dahulu, hanyar basuh muha, hanyar basuh tangan, hanyar rambut, hanyar batis. Wudu kaya biasa, muha dahulu, tangan, rambut. Sudah giliran batis nang ada luka, basuh yang sehatnya, hanyar nang luka tersisa kada kena banyu, tayamumi. Tapi kalau mandi wajib, karena kadada anggota, seberataan saawakan dihitung satu anggota, mandi basuhi berataan dulu, sisakan luka, langsung tayamum imbahnya. Nah, itu. Faslun fi furudit tayammum. Nah, ini rukun-rukun tayamum pulang. Furudut tayammumi khamsatun. Fardu-fardu tayamum ada lima. Al-awwalu, yang pertama, naqlut turab, memindahkan debu, memindahkan tanah yang kering atau disebut debu oleh kita. Gubar. Maksudnya kaya apa memindahkan debu? Kita bersengaja menyentuhkan kedua tangan kita kepada debu yang ada di lantai atau di mana pun. Itu ngarannya naqlut turab, lalu kita angkat mindahnya menuju muha, karena muha anggota tayamum pertama. Itu ngarannya naqlut turab, memindahkan debu. Atsani, yang kedua, an-niyatu, niat. Wa huwa an yanwiya istibahatas shalah. Niat tayamum itu adalah niat istibahah. Apa arti istibahah? Niat agar diperbolehkan sembahyang. Karena jar ulama, tayamum itu kada maangkat hadas. Kada sama nang kaya banyu. Kalau banyu maangkat hadas, tayamum kada maangkat hadas. Cuma menjadi izin agar boleh sembahyang walau masih berhadas. Makanya niat tayamum beda kaya wudu. Kalau wudu, nawaitul wudu'a, sah sudah. Kalau tayamum niatnya nawaitu tayammuma listibahatis shalah. Wah, ngalih bahasa Arab, tepuntal ilat. Sengaja ulun tayamum agar diperbolehkan sembahyang, sah. Kalimatnya agar diperbolehkan sembahyang. Kenapa? Hadas tu masih ada, jar ulama. Debu tu kada mengangkat. Cuma dengan tayamum tadi mendapatlah kita izin boleh sholat dalam membawa hadas. Dan tayamum tu taharatun dhaifah, bersuci nang lemah. Karena yang punggawa asli adalah wudu. An yanwiya istibahatas shalah. Rukun kedua tayamum, niat agar diperbolehkan sembahyang. Fa in kanatis shalatu fardhan, nawa istibahata fardhi shalah. Apabila sembahyang yang handak digawinya adalah sembahyang fardu, maka niatnya sengaja ulun tayamum agar diperbolehkan sembahyang fardu. Nah. Nawa istibahata fardhi shalah. Wa yajibu qarnuha biwad'il yadaini ala turab wastidamatuha ila mashi syai'in minal wajhi. Niat itu diwajibakan dimulai ketika memindah debu tadi dari tangan. Nih, lihat ya, ulun. Ini tanah nih. Pian maambil debu tadi pakai tangan. Andak ke tanah, di situ mulai niat. Nawaitu tayammuma listibahatis shalah, jar pian. Harus kaya itu niat tayamum. Diwajibkan istidamatuha, ditarusakan niat dalam hati itu dari semenjak mencapai tanah sampai menyentuhkan tanah ke muha. Di situ letak niat. Dari awal tangan disentuhkan ke tanah sampai disentuhkan muha. Plak, jar pian ke tanah. Tapi jangan asal plak-plak, ada tahi kucing jangan. Najis. Lihati tanah nang suci nang karing. Gubar. Syaratnya itu harus tanahnya kering, ada debu-debunya. Kada kawa tanah licak. Kalau pang kubangan licak, tanah liat gasan urang maulah bata tu nah, pian lecak. Nawaitu tayammum, lecak gitu. Kada sah tu. Kada sah tu. Nya harus ada gubarnya, ada debunya. Karing. Plak pian tapak, lalu niat nawaitu tayammuma listibahatis shalah, jar pian. Nah, itu nang dimaksud diwajibakan maumbayakan qarnuha, maumbayakan niat biwad'il yadaini, dengan meletakkan kedua tangan ala turab, ke debu tanah tadi, wastidamatuha, dan diwajibkan ditarusakan niat tersebut ila mashi syai'in minal wajhi, sampai tangan nang berdebu disentuhkan di bagian wajah. Plak, nawaitu tayammuma listibahatis shalah. Nah, itu bahasa Arabnya. Mun bahasa kita, plak, singhaja aku batayamum untuk diperbolehkan sembahyang fardu. Kada sagancang, plak, lembut ya. Sengaja aku tayamum untuk diperbolehkan sembahyang fardu. Nah, dalam hati niat itulah. Kada usah gancang plak, pau, kada usah jua. Babalar muha. Nah, itu nang dimaksud tadi wajib dibarengkan niat tersebut dengan meletakkan kedua tangan, dan diwajibkan jua ditarusakan niat dalam hati sampai tangan nang berdebu disentuhakan ke wajah kita. Atsalits, rukun ketiga tayamum, mashul wajhi, mengusap wajah dengan debu tadi. Dan kada wajib diratakan. Kalu pang kaya banyu pian anggap, wah, debu harus dimasukakan ke bawah alis. Ah, jar pian. Kena ya. Kada kaya itu lah. Usap bagian zahirnya aja. Bahkan kaya janggut sesengot kada wajib jua nang didebuakan gin. Wah, supaya nahap pipa ulun kada keyakinan orangnya. Ah, kada itu. Cukup bagian zahirnya. So, gitu. Itu rukun ketiga, mashul wajhi. Ar-rabi, yang keempat, mashul yadaini ma'al mirfaqaini, mengusap kedua tangan sampai siku. Dan itu ambil basah debunya, plak, yang kedua. Hanyar usapkan ke tangan. Nah, ratakan debunya. Sebelahnya pulang. Kalau merasa kurang debunya, ambil lagi, kada apa-apa. Minimal dua kali tepukan. Tiga, ampat, lima boleh, minimal dua. Kada kawa satu tepukan. Kada kawa sakali tepuk gasan muha, langsung ke tangan jua lama, kada kawa. Tepukan kedua itu wajib, kena dibahas setelah ini, syurutut tayammum. Intinya yang keempat, mashul yadaini ma'al mirfaqaini, mengusap kedua tangan sampai siku. Plak, ini pulang. Al-khamis, yang kelima, at-tartib, tertib berurutan, hakada, seperti ini. Artinya muha dahulu hanyar tangan. Kada boleh tangan dahulu hanyar muha. Nah, mengerti lah dah tu rukun tayamum lima haja. Pertama, naqlut turab, memindahkan debu. Tanah nang sudah karing, ada debunya. Ambil di lantai atau di mana. Adapun sebahagian ada kadang membahas tayamum di pesawat. Nah, itu dalam fikih mazhab Syafi'i kadada nang kaya itu. Kadada, itu entah dari kitab mana urang bepandir. Karena di pesawat kadada banyu, lalu kita tayamum menjapaiakan tangan ke belakang kursi pesawat. Siapa nang suah naik pesawat sini? Mun naik pesawat tu ingatakan kena lah, mun ada nang antar pian handak naik pesawat, sandal lapas di bawah tangga. Adab kita. Itu pembahasan di kitab-kitab fikih kita mazhab Syafi'i kadada. Plak, jadi anu tangan ke kursi di hadapan, lalu kisah tayamum. Kada sah dalam mazhab Syafi'i. Kadada debunya di situ. Pesawat tu bersih. Kira-kira pesawat tu nang kaya bis kah? Urang steril, ruangan kabin di dalam itu. Mazhab Syafi'i kadada pembahasan itu, kada sah. Kadada itu. Lalu bagaimana? Kebanyakan orang sholat di pesawat itu sholat hurmatan lil waqt, menghormati waktu. Ketika mendarat, qadha apa nang tertinggal dalam perjalanan di pesawat tadi. Diqadha imbahnya. Baudu sudah sampai di daratan, cari masjid, cari atau kamar hotel, baudu situ sembahyang qadha apa nang tertinggal di pesawat. Ketika di pesawat tadi sembahyang seadanya sebagai penghormatan kepada waktu, hormatan lil waqt. Jadi kadada dalam mazhab kita Syafi'i pembahasan batayamum empat. Karena kadada debunya. Kalau ada debunya, sah, oke. Ini kadada debunya. Barasih pesawat, jangan pian bayangkan dulu pesawat tuh kayak kereta api Jakarta Surabaya, nang kadang ada ayam urang membawa di situ. Nang rigat-rigat, kada kaya itu pesawat. Semurah-murah pesawat tuh barasih. Faslun fi syurutit tayammum. Fasal syarat-syarat tayammum. Al-qasdu ila turab, wa an yakuna turabu tahiran tahuran khalisan anil khalid, wa an yakuna bidarbatain, darbatin lil wajhi wa darbatin lil yadaini, wallahu a'lam. Insyaallah kita lanjutkan di perjumpaan 2 minggu akan datang. Karena mohon maaf, Jumat akan datang ulun ada kegiatan pertemuan alumni di Bati-Bati, sehingga kita liburkan majelis. Insyaallah aktif kembali di 12 Desember. Mudah-mudahan yang kita baca malam hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk belajar di majelis ilmu, diberi pemahaman di dalam ilmu agama, khususnya hal-hal nang berkenaan, berkaitan dengan keseharian kita. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.